Internet peut littéralement s'arrêter dans un pays à cause d'un simple bateau de pêche. Parce que la raison qui se cache derrière va littéralement te retourner le cerveau. Parce que la totalité de nos données passe par un endroit que personne ne surveille vraiment. Parce que 99% du trafic Internet international trafique par des câbles posés au fond de l'océan. Il existe environ 500 dans le monde. Pas de satellite, pas de wifi magique. Juste des câbles fins comme des tuyaux d'arrosoir posés sur des milliers de kilomètres au fond de la mer. Et le plus inquiétant, c'est à quel point ils sont faciles à couper. En 2024, plusieurs câbles ont été sectionnés en mer Rouge, perturbant le trafic entre l'Asie et l'Europe. Une seule encre de bateau peut couper l'accès à l'internet dans tout un pays. C'est ton gars pour apprendre un peu plus sur le monde tous les jours. Abonne-toi.